E filosofia di no work no pay no ta parse di ta importante pa trahadónan di Astec afiliá na sindikato UPA. Nan ta habri siman den akshon komo forma di protesta pa loke e sindikato kalifiká falta di rèspèt pa e trahador. For di aña pasá e dos partidonan ta negosiando un kontrakto kolektivo nobo i awor ta momento ku partidonan no por topa otro riba e oumento general di salario. Hues lo konsiderá e argumentonan di UPA e siman aki. Trahadónan di Astec afiliá na sindikato upa a habri djaluna den akshon. Nos problema no ta grandi, nos problema ta un ko mas chido mes. E ko ta siendo ku desde aña pasá ku nos ta negosiashon no a yega na niun akuerdo i den nos CAO firmá ora ku no tin niun akuerdo na final di e aña ku e CAO ta válido outomátikamente CAO ta renobá pa e término di un aña. Esei ke men outomátikamente tur e kondishonnan ku tin den e CAO tin di wòrdu renobá. I den e kaso aki Astec no ta ni respetá esaki, kòrda pa para duru komo hefe i bisa ku nò, si esaki ta derecho nos tin di kumpli kuné, wèl nan no tin interes di hasi esei. Konsekuentemente, sintiendo falta di rèspèt pa nan derecho, e trahadónan di Astec, miembro di upa ta bolbe bai den akshon. Saliendo pafó, menasanan a kuminsá kai. Kartanan ta wòrdu mandá personalmente pa kada trahadó. Ando ainda riba dje, nan ta yama polis kada ratu pa nos, ku nos ta hasi fasioso, ku nos ta menasá hende, ku nos ta hasiendo desòrdu, ku nos ta bebiendo. Siendo ku ora nos ta bisa nan di bin bèk pafó, bin wak, kiko nos tin ku ta puru awa ku refresko, niun hende nunka hasi esaki. Riba dje, nan ta bin menasá nos ku nos ta riba tereno públiko, kaminda ku e parking lot ku nos ta usa ta tereno di apa, i nos tin outorisashon di apa. Pa usa e parti aki pa nos por habri un tent sikiera pa mantene sombra pa nos ku outorisashon di apa, mi ke bolbe ripiti esei. E sindikalista ta keha ku gerensia di Astec a menasá tur trahadó individualmente via karta. Menasando pa no hasi wega ku bo trabou, bisando ku e welga ta un welga ilegal i te siendo leu ku lei ta permití, ta un hues ta e úniko ku por bisa ku e welga ta ilegal òf no. Un doño di trabou no tin nada di bisa si e ta ilegal òf no. I p'esei nos a disidí wèl ta basta, nos ta bai manda nan korte. Paso si bo ta asina sigur ku e trahadónan ta fout, dikon bo no ta hiba e trahadónan korte? Kita nan afe trabou! Si bo ta sigur bo ta, kita nan afe trabou! Pero, lastimamente, nos ta wak ku tin un hende ku ta konsehá ni hende kiko no sa nada di kiko nan ta papia. So nan ta bai tras di un konseho masha fofo mes. Sindikato upa ta insistí di lo para duru riba nan posishon sin hala atras. Entretanto e sindikato tin mas ku un motibu pa demandá tantu Astec komo apa den korte e siman aki. Trahadónan i sindikato ta sinti ku e organisashon no ta obra di buena fe. Djabièrnè kòrt ku den a wòrdu entregá tantu kontra Astec i komo apa. Paso kiko apa? Paso apa ta poniendo hendenan òf permití hendenan sin sertifikado òf sin diploma komo gruero di traha riba e grua. I segun nos por a komprondé for di DTI mes, Ke grua ta ta di apa. Apa ta un kompania estatal, dus hasiendo ke grua tambe ta pertenencia estatal. Dus i tur loke ku ta kai bo djesaki DTI mester keur i DTI mester outorisá hendenan sertifiká pa traha. I mi tin di bisa ku esun ku ta para responsabel ta hende ku no ta gruero, e no tin sertifikashon pa duna lès na gruero, dus e no ta un instruktor tampoko i e ke para garantia pa e gruero ku no ta sertifiká. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.